Ho atai, kapikan tani élé agel tedla donam pirak je. Ataya ngom silo, sékosin luyo supoyo. Ngo airu Pasin arang arabé dégla dung. Sé dégla dunam sém ataya, ngo kapé purai yépé nama jiyé mo ngo ménggol dung atai. Atai, no atai mal ngo. Ayo lukudo atai kapikan doyé. Ataya, kabak leng samaro. No wei méngkutok. Silo data ko on na kaya mulai mobile do news dé rubida. Belo okolai taniyém konéng konéng dorhon togam na. Telugu da dorhon togam na. Kapé agleng samai na tai. Ataya. Édém bulum méngkolo. Asin baglu tumna mémpé kigadak. Kapiyén. Simin siro asin gana kédé. Édém bulum méngku sala sutokumang. Ataya, émda gomsin ngo, sé bekkela duni asin sén, kapé purai lai sén ngo, édé méla, mitu baga gurung atai. Odok kataya tattok. Édé, somyo situm asin gana kédé, simin siro asin gana ani kédé dém. Ngo, pasi bitopé, sorkar rokpé, kumpa lekdung. Ataya, ngo sin nong méngkamu démpé médak, bulum, pasi bipé lagiyépé. Odok kataya, sémopé, no ngolu, doying ko, lulu tumilai maya. Ngolu, jepaye, édé. Kinsu kinsu man konéng kédé dok légapé ngolu, jepaye, bulum kapé imuré mitakji, bulum kapé lépé lépé, turpé turpé sísan asin dém moyut takji, bulum gam édémípé, turpé turpé asin kédé dém moyut dibo lage émna ngo kumpa lekdung. Ngogom kumpa lekdung ataya. Régam nolu, édémop kal dumila yam, ai maya. Royampo, no ngoluk omé bírmém kom édémípé. Édé, simin siro asin gana kédé dé. Lépé lépé iyém téyépé, odok légapé appíngé. Édém buluk birudhipé jela émna ngo, lékoda kumpa lekdung.